Greeting to you all. Laengz zingh meih mbuo yietc zungv ndau wuov mienh muoz daaih ndau wuov, daaih naaiv norm za'gengh ndau wuov tengx orn duqv ninh mbuo hmuangv doic nyei. Yie div ninh mbuo, ninh mbuo nyei hmuangv doic caux yie mbuo Mosaic jiu-baang. Laengz zingh mbuo yietc zungv daaih nyei mienh oc. Ndau wuov mbuo daaih za'gengh orn duqv ninh mbuo hnyouv. Yie mbuo ei naaiv schedule nor ninh hietv buoz, ninh hietv wuov sux nyei gorngv jiez gorn waac, mv baac ninh aengx dangh ninh zunh doz naaic, ninh gorngv heuc yie zuov liemh ninh nyei buonc gorngv, ninh zuqc fongc hnangv. Mbuo dangh mbuo mangc naaiv buatc gorngv sux waac nor, yie buatc yie faaux naaiv gorngv waac nor. Ndaangc ndau wuov daux gaux yie oix doqc yiemc Ging-Sou bun mbuo muangx oc. Ndau wuov, Yo^han Sou 14 zaang da'yietv mingh taux da'faam. Naaiv Ziouv Yesu gorngv mbuox ninh sai-gorx nyei waac oc. Ndaangc ninh aav lamh deix zuqc faaux tin-dorngh, nzuonx tin-dorngh, ninh hiuv duqv ninh nyei sai-gorx mbuo, se gorngv ninh mingh liuz nor wuov deix nzauh aqv. Ninh gorngv waac ndaangc orn hnyouv ninh nyei sai-gorx mbuo, bun ninh mbuo mv zuqc nzauh. Bun mbuo yaac haiz deix waac bun mbuo jangx zuqc mbuo mv zuqc nzauh jiex ndaangc nor. Yesu aengx gorngv, Maiv dungx hnyouv huaang hnyouv nzauh. Oix zuqc sienx kaux Tin-Hungh yaac sienx kaux yie. Yie nyei Die nyei biauv maaih yiem nyei dorngx camv nyei. Se gorngv maiv maaih, yie zungv mbuox meih mbuo mi'aqv. Yie yaac mingh liuc leiz dorngx bun meih mbuo yiem. Yie mingh liuc leiz ziangx dorngx bun meih mbuo yiem. Yie aengx daaih dorh meih mbuo mingh caux yie yiem wuov. Yie yiem haaix, meih mbuo ziouc caux yie yiem wuov. Naaiv mienh waac, yie duqv jangx waac. Don't let your heart be troubled. Trust in God and trust also in me. There is more than enough room in my Father's home. If this were not so, I would have told you that I am going to prepare a place for you. When everything is ready, I will come and get you so that you will always be with me where I am. So, naaiv joux waac mbuo orn mbuo hnyouv oc, gorngv ndau wuov, haaix dauh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo leih naaiv baamh gen mbuo mingh maaih dorngx yiem nyei. Mbuo mingh wuov maiv zeiz hnangv mbuo homeless maiv biauv maiv dorngx yiem, ninh maaih naanc zingh kouv, mv baac ninh mingh taux ninh maaih dorngx yiem nyei. Ninh mingh wuov mv daan maaih dorngx yiem, ninh caux Yesu yiem. Ninh caux Yesu yiem oc. Mbuo hnangv naaiv, mbuo maaih joux waac orn mbuo hnyouv gorngv mbuo, o, mbuo mv zuqc nzauh. Ninh se maaih mingh njien-youh nyei dorngx. Mbuo yiem baamh gen nyei ziangh hoc mbuo corc maaih naanc zingh, mbuo corc maaih nzauh, mbuo corc maaih baengc, mbuo corc maaih nyungc maaih nyungc oc, maaih bill oix zuqc pay lorz haaix ziex nyungc nyauv. Ninh mingh taux wuov deix jauv naaic, ninh maiv zuqc nzauh, mbuo funx hnangv naaiv nor, tengx bun mbuo orn hnyouv. Yie longc Ziouv Yesu nyei waac orn nyei sai-gorx hnyouv, longc orn bun mbuo hmuangv doic hnyouv, bun mbuo jangx jienv mv zuqc nzauh. Bun yie hnangv naaiv yie jangx zuqc naaiv wuov, dongh yie mingh wuov jiex nyei uncle wuov, yie gorngv jangx zuqc, yie jangx zuqc naaiv every time mienh nzunc seix nyei, yie kungx jangx zuqc mbuo yie wuov jiex sunx hnangv nyei. Yie kungx jangx zuqc mbuo jiex sunx wuov, mbuo samx-paatc, mbuo samx-paatc duqv sou daaih nor, duqv daaih ndaangc wuov deix nor, daaih aqv, dongh yiem njiec deix haaix nzauh, taux ninh mbuo daaih nyei ziangh hoc mbuo mingh taux รถบัส wuov jangx duqv nyei aqv. Dongh yiem รถบัส mbuo zuqc zuov jienv wuov, mbuo mv duqv daaih wuov deix yiem wuov nyiemv, duqv daaih wuov deix daaih ndaangc nyei oc. Dongh mbuo taux nqa'haav se hnoi ninh mbuo fungx sou nzuonx mbuox mbuo gorngv, o, naaiv daaih bun njien-youh haic, mbuo zoux haiz mbuo aengx samx-paatc, mbuo aengx duqv daaih, lauh mbuo duqv buangh doic nyei oc. Mbuo hnangv naaiv hnamv nor, gauh ninh mingh ndaangc hnangv. Mbuo zinh hnoi mbuo nyei, mbuo mbuox cuotv, mbuo yaac duqv mingh aqv. Hnangv naaiv nor funx mbuo maaih norm ziangh hoc mbuo zuqc buangh nyei, mv zuqc nzauh. Mbuo hiuv duqv mbuo zuqc buangh nyei. Se gorngv mbuo mv maaih norm hnamv nor, mbuo maaih youh nzauh nor, mbuo se mbuo gengh nzauh nyei. Mv baac mbuo hnangv nor hnamv nor, maaih norm hnoi mbuo duqv buangh nyei, mv zuqc nzauh. Duqv nzauh jiex ndaangc oc. Liuz, hnangv naaic mbuo daux gaux, mbuo daux gaux liuz bun ndau wuov, fu-dorng ndau wuov, daaih dorh zungh, mbuo daux gaux. mbuo Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei en. Yie mbuo maaih lamh hnamv weic zuqc Ziouv Yesu njiec baamh gen daaih yiem ziepc nzaangc jaax, njoux yie mbuo, bun yie mbuo sienx kaux nyei mienh. Haaix zanc yie mbuo leih naaiv baamh gen, haaix zanc yie mbuo mv oix duqv yiem naaiv, yie mbuo maaih dorngx yiem tin-dorngh nyei, Ziouv mbenc ziangx dorngx bun yie mbuo. Yie mbuo maaih lamh hnamv weic zuqc yie mbuo maiv zuqc ndau wuov, lingh wuonh maiv zuqc ndortv naanc, yie mbuo dorh ziepc Ziouv nyei en. Ziouv aac, ih hnoi yie mbuo nyei naaiv weic naaiv gauv ninh duqv nzuonx tin-dorngh, yie mbuo sienx gorngv ninh duqv caux Ziouv yiem duqv njien-youh nyei dorngx. Yie mbuo yiem njiec nyei, yie mbuo tov Ziouv Tin-Hungh orn ninh mbuo hmuangv doic nyei hnyouv, ninh maaih domh mienh, ninh maaih ndau wuov muoc, maaih ziex dauh cien-ceqv dongh caux ninh zuoqc nyei doic, ninh mbuo weic ih hnoi ninh mbuo nzauh, tov Ziouv orn hnyouv daaih gauh bun ninh mbuo duqv dongh nzauh jiex ndaangc, bun ninh mbuo, tov Ziouv nyei waac orn ninh mbuo hnyouv bun gorngv, muoz nor, mouz laanh mienh daaih zuqc mingh nyei mv baac maaih norm hnoi mbuo daaih sienx Ziouv nyei mienh duqv aengx duqv buangh doic nyei. O Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh ih hnoi yie mbuo zoux nyei nyungc-nyungc, tov meih Ziouv Tin-Hungh dorh jauv bun yie mbuo zoux horpc Ziouv nyei eix. Yaac tov Ziouv Tin-Hungh dorh jienv zuqc dangh taav Ging-Sou yaac taav duqv mengh baeqc bun mbuo. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Yie mbuo hnangv nor jiez gorn koi norm ziangh hoc daux gaux dengv Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Nziouv nyei, 10 mông, 10 mông diex hnangv, nziouv nyei. Maiv gorngv janx waac mv baac mbuo dauh dauh hiuv mienh waac saah? Maaih deix hiuv, hiuv. Nor mbuo ih hnoi benx kuv hnoi, daaih naaiv, Lai Gauv, ninh taux nyei ziangh hoc mbuo muoz-doic gorx-youz ninh mbuo nzauh nyei lorqc. Mv baac hnangv jangx kaeqv gorngv nor mbuo nzauh hnangv mbuo yiem sunx nor, mbuo samx-paac daaih, taux mbuo bieqc wuov ndutv mbatv nyei ziangh hoc, haaix dauh yaac mingh wuov nyiemv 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 orqc. Mv baac taux setv mueiz nor mbuo aengx daaih gapv zunv mbuo aengx buangh doic naaiv. Hnangv nor, ninh nyei sin-sei se ih hnoi mbuo oix bungx njiec ndau, mv baac ninh nyei lingh wuonh oix yietc liuz se yiem gu'nguaaic tin-dorngh caux Ziouv Yesu yiem. Hnangv naaiv nor mbuo jiez gorn mbuo baaux diuh nzung, baaux i diuh nzung. Maaih da'yietv diuh mbuo gorngv zoix hlo nyei en, zuqc zoix hlo nyei en se weic Ziouv Yesu nyei en mbuo cingx daaih hnangv naaiv mbuo baamh mienh mbuo se daaih dauh dauh haih duqv ziangh jienv. Da'nyeic diuh gorngv taux tin-dorngh maaih kuh yiem nyei dorngx. Hnangv jangx kaeqv gorngv nor, yie mbuo tin-dorngh maaih kuh yiem dorngx camv haic. Hnangv nor bun mbuo sienx nyei mienh mbuo maaih buonc, mbuo maaih hnyouv gorngv, mbuo mbenc jienv mbuo nyei hnyouv gorngv, maaih hnoi mbuo aengx duqv mingh buatc mbuo nyei dorn, mbuo nyei sieqv fai mbuo nyei muoz-doic nyei mbuo nor. Hnangv naaiv nor mbuo sou jiez sin fai? Naaiv mbuo cuotv qiex baaux. Zoux nyei en za'gengh kuv fienx, Yesu daaih lorz njoux yie. Yiem zingh maengc mienh ninh tengx buoqc zaangc, dorngc jauv ninh daaih lorz yie. Nzuonx seix mv baac se ninh nyei en, oix bun yie sienx kaux ninh. Dongh ninh nyei en zunc cuotv gamh nziex, bun ninh nyei baengh orn bieqc. Yangh zien nyei jauv za'gengh weic ninh, ninh yaac dorh yie 32 wuov. Se gorngv mbuo maaih naaic Ging-Sou nyei oc, mv maaih nor jangx bun zeiv wuov, 132. Naaiv ninh gorngv taux tin-dorngh maaih kuh yiem nyei dorngx camv haic. Hnangv naaiv nor mbuo sienx nyei mienh mbuo maaih mbuo mbenc ziangx nyei hnyouv, mbuo hnamv ziangx gorngv, mv gunv mbuo leih naaiv baamh gen mbuo maaih norm dorngx kuh yiem dorngx. Beiv hnangv gorngv mbuo yiem sunx maah, yiem kouv nyei dorngx se beiv haih zanc jiex baamh gen naaiv mbuo hnoi-hnoi maaih youh nzauh, maaih baengc zingh, haaix nyungc yaac, janx gorngv mborqv jaax mbuo yaac gamh nziex, maaih baengc mbuo yaac gamh nziex, hnangv nor. Hnangv nor yiem tin-dorngh ninh mv maaih hnangv nor, ninh yietc liuz yiem wuov bun mbuo mv maaih butv baengc, mv maaih youh nzauh, mv maaih mun, mv maaih wuom-mueic hnangv nor. Hnangv naaiv nor mbuo juangc jienv baaux oc. Tin-dorngh maaih kuh yiem nyei dorngx longx haic. Se gorngv mbuo sienx duqv longx, Ziouv duqv buatc, Tin-Hungh zanc-zanc yiem mbuo zuov jienv mbuo. Ih zanc benx ziangh ziqc sienx ninh nyei mienh. Maaih maaih lauh taux ziangh hoc, yie duqv mingh taux yietc liuz yiem nyei dorngx. Maaih maaih lauh taux ziangh hoc, yie duqv mingh taux yietc liuz yiem nyei dorngx. Yiem wuov yie oix baaux nzung ceng Zaangc Diex. Yiem tin-dorngh mbuo a'hneiv zien njien-youh. Yietc liuz maiv zuqc butv baengc yaac maiv nzauh, weic zuqc wuov mbuo yietc liuz yiem nyei dorngx. Maaih maaih lauh taux ziangh hoc, yie duqv mingh taux yietc liuz yiem nyei dorngx. Maaih maaih lauh taux ziangh hoc, yie duqv mingh taux yietc liuz yiem nyei dorngx. Dongh Zaangc Diex ceix zingh nyei daaih bun mienh, bun mienh sienx kaux ninh hnangv Ziouv baengh orn. Maaih zuiz Tin-Hungh yaac tengx buangh nzengc mi'aqv. Tin-Hungh hnangv naaiv bun cing ninh hnamv mbuo. Maaih maaih lauh taux ziangh hoc, yie duqv mingh taux yietc liuz yiem nyei dorngx. Maaih maaih lauh taux ziangh hoc, yie duqv mingh taux yietc liuz yiem nyei dorngx.